Ayo segera menaiki bus melalui pintu 3 karena bus Anda akan segera diberangkatkan. Terima kasih. Ya, harusnya kalau Rifki udah tahu begitu, harusnya dia bawa-bawa aja di sini. Ke mana-mana bawa ini tuh, antacid, apa, antacid, gitu. Sebelum makan kunyah-kunyah. Jadi lambungnya enak. Iya. Ah, dapek sanksi dari satpam yo. Rumah makan dapek sanksi dari rumah makan, ndak buliah pakai oto tagak. Tu di pasar pagi, cek. Pasar pagi hati-hati, kalau ado pasar pagi jan buang aia. Nanti kacau awak diulang, ni usaho ni ngucur ka bawah. Di terminal dilarang bana. Tu harus, apo sajo tu nak naiakan bisuak. Bukan di MPM sajo. Yo. Kalau ado penumpang MPM, siko sahari manyapu terminal, sahari suntuak. Tibo subuah, jam 4 sore dia lapen yo. Manyapu terminal siko. Nah, jadi jan sampai awak contoh soal bah tentang itu tu. Nah, mangarti se lah awak. Coba keluar. Oh, bayar lah, Pak. Tak bayar kan? Tak, tak ada bayar. Kira tu lah. Lah, anu, golong darah tes urine tu, kalau. Mana pacah kunci ni? Bingung. Ini betul, Mas. Ya. Betul baru kemarin. BTB, ha? Mana? Kemarin di sana. Telepon ni. Oh, bunyi ya. Pakai minyak. Lah. Aku lah pas dari merah. Merah apa? Oh, merah iya. Sini saja jalan belakang aja. pagi, dia masuk pagi dia tu. Tahu lah, eh. Dia karyawan itu kalau, karyawan itu kalau gajian tu lah, makan dulu lah. Ai, mau lebih ya kalau mau. Halo, Assalamualaikum. Halo. Halo. Salam. Iyo. Alah, macam yang merah. Alah. Ah, yang manduang sia lagi nak tahu lah. Iyo. Eh, di mana ya? Itu tu.